Ya halo semuanya, kembali lagi di The Silver Banner. Oke, pada video kali ini kita akan mengunboxing paket. Ini isinya udah ada di judul, dan ini alamat penerimanya udah kita tutupin ya, biar gak usah edit-edit lagi nanti kayak waktu itu unboxing si Lukas. Nah sekarang langsung aja kita mau buka gini. Kita cari ini dari mana kita mesti bukanya. Dari bawah sini. Oh, ini gimana nih bukanya nih? Mana? Ini rapat banget ini ya. Saya masih bingung ini membukanya dari mana. Kita bolongin dulu kali ya. Sip. Nah, ini keras ini masih kardusnya ini, jadi nggak takutnya melukai ya. Oke. Sip. Waduh. Rapat banget. Nah, oke, ini udah kebuka segini. Kita langsung aja mau ambil dalamnya. Wah, ini keras banget ya teman-teman packingannya. Kita mau langsung buka begini. Itu dia dalamnya. Nah, ini kita pengirimannya itu kayaknya kemarin ya, dan ini cepet banget, langsung nyampe sehari 2 hari lah ini. Ini cepat ya. Oke, langsung kita potong lagi aja gini lagi. Oh iya. Nah, sip. Ini kayaknya udah bisa, dan ini dia isinya. Oh, masih dikantongin ya, pakai kantong refill. Dan ini saya udah nyediain air. Oh, ini kenapa ada daun jatuh? Oh, ini bekas dari kardusnya jatuh. Dari motong-motong. Ini langsung aja kita buka. Udah berapa menit itu, no? Berapa menit? Oh, nggak kelihatan nih. Nah, oke. Ini tadi saya kira gak terekam. Oke, ini kita langsung buka aja. Siap. Mana nih? Nah, dua. Dan nah, ini dia isinya. Wah, ini banyak sekali ya. Dalamnya ada kantong refill lagi. Ini kita langsung buka aja kantong refillnya. Nih, nggak, udah lah, susah banget ngebukanya. Misi no, misi jadi zoom lah. Kita langsung gunting aja ini ya, karena saya susah banget membuka tali-tali seperti ini. Saya tidak. Wow, ini dia isinya. Lihat guys. Wow, ini dia. Masih kecil banget ini mah. Lihat nih ya teman-teman, isinya. Lihat ini. Lihat nih ya teman-teman, ini adalah, sini biar pegang aja. Nah, ini adalah red iguana baby. Dan ini masih kecil banget ya. Ini mah masih segede bunglon taman. Oke, gak apa-apa, kita langsung masukin sini aja. Bro. Wah, tahan, pegang no. Nah, pelan-pelan. Galak. Ya, smart. Dan itu sengaja dikasih air biar kalau misalnya baru unboxing, sini lihat sini. Nah, kalau baru unboxing biasakan dikasih air itu ya, sedikit saja, becek-becek aja, biar enggak takutnya dia dehidrasi selama perjalanan. Dan ya, oke. Wah, ini sedikit hijau ya ini kelihatannya. Oke, kita langsung taruh aja. Nah, sip. Udah. Udah lagi tuh. Kau jangan shoot macam-macam. Oke semuanya, jadi inilah
unboxing kita kali ini ada 2 ekor red iguana, tapi ini kayaknya ini kelihatan kayak green ya. Ini karena mutasinya belum semuanya, jadi masih ada green-greennya di sini. Dan itu kepalanya kelihatan merah ya. Dan yang ini udah merah banget nih. Udah kelihatan merah lah. Oke. Dan nanti kita mau langsung aja keringin ini dan kita tutup atasnya. Ini buat jadi kandangnya ya. Tadi saya mau naruh di sini, tapi ini kayak masih kegedean rongganya ya. Jadi kayak nanti taruh sini aja, nanti kita langsung bikin kandangnya. Oke, mungkin segitu aja dulu video saya kali ini. Terima kasih buat kalian yang udah menonton dan jangan lupa klik subscribe apabila video ini menarik menurut kalian ya. Oke. Oh ya, semoga beruntung.